Асхыс аймааның устаа чыл сай Илбек Чиңіс кӱні алнында чаада араласхан ветераннарны, тылда істенген паза чаа палаларын пір чирде чыып, алғыстығ сӧстерін читіріп, честидір. Пу чылда даа ідӧк полды. Ачырғасха, пӱӱнгі кӱнде Асхыс чирінде читі ле ветеран изен-хазых. Оларның тӧрті ле пу тоғазыға кил парды. Андрей Михайлович Карымчаков 1926 чылда тӧреен. Армияа 1943 чылда хабылған. Япон армиязынаң тоғыр чаалазып, ибзер 1950 чылда ла айланған. Камчатка чарыда тастаттырыбысхан. Анда 4 чыл полған. Япониянаң тоғыр чааласханнарның пірсі Антон Иннокентьевич Сергеев. Ол армияа 1943 чылда парған. Хыдат чирін япон армиязынаң позытхан. Армиядаң ідӧк орай 1950 чылда айланған. Атомный бомба тастабысхан. Япониязар, я, Америка. Вот поэтому задержался. Причина ол полар, сағынчам мин. Тутханнар, я? Тутханнар, позытханнар. Улуғ частығ ууҷаларның кӧксілерінде медальларның чылтырасханы кӧрінче. Олар кічігдең сығара тоғынып, Чиңіс кӱнін ідӧк чағдатханнар. Чоо тоғынғам, хараа-кӱнӧште тоғынғам. Харындастарым чаада халған. Пірсі город Белыйда чатча, андар уже ікі хати чӧр салдым. Ікінҷізін алындағын чыл чӧргем. А пір харындазым Украинада чатча. Пірдее ӱгренерге киліспеен, иреелен ӧскем хайдағ-да. Пір класста даа пашта тудырбаам. Хараа-кӱнӧште тоғынған кізізің. А сірер чізе? А мин пиҷелерім, харындастарым, иң кічізім. Най ла ирееленмеем, най ла тоғынмаам. Но ол туста тоғынғлап, кӱнӧште ӱгреніп алып, харағызын бомбардыға чӧрчебіс, хылатчабыс, иди чӧрлебіс. Асхыс аймааның пазы Абрек Чылтығмашев ветераннарны паза тылда істенгеннерні, чаа палаларын чылығ алғыстап, улуғ нимес сыйыхтар читірген. Аарлығ аалҷыларға стол салылған. Сіренчебіс, чтобы вот кем, значит, чаада полған, я, аның паза, значит, тружеников тыла, хайди адалчалар, дети войны, я, вот прайзы, кемнің пістің мына парлар, я, піс оларны хайраллап, значит, кӧрчебіс. Чыылысхан улусты ідӧк Асхыс аймаандағы военкомат устағҷызы алғыстаан, чаадаңар, чиңістеңер сарыннар толдырылғаннар.